Dek ulah talambek pulang. Abak jo amak lah berang. Nak masuak pintunyo kalang, tapaso kami batanggang, duduak di tangah lapang. Dek dingin mancucuak tulang, tapaso sarok dipanggang. Raso dingin alun ilang, batambah bala nan datang, jo gigik dek rangik gadang. Eh, raso rangik nak bautak. Iyo, nak. Bilo ka jadi urang nyo tu? Olah, ado nio bali HP, Diang. Ado urang manjua HP murah lah. HP murah? Ndak ado doh, Mai. Ang ado tadanga, Don? HP murah. Ah, lai, Mai. iPhone 5 lai nio ang. Tapi yo second, ah. Iyo, second. Nan baru mah tabali dek den. Bara nyo jua, Don? Kalau inyo mantan kamari keceknyo, 1.800.000. Tu maha, tu mah. Tapi kalau ang namuah manjapuik ka rumah inyo, 480 nyo. Lai sabana e, Don? Iyo. Lengkap jo kotak-kotak sakali. Baterai duo lo nyo agiah e. Den kok ado pitih, ha? Ado den ambiak mah. Kok mode itu, bialah den japuik, Don. Di ma rumah e, Don? Keceknyo patang, kalau ndak salah di Kalimantan, Mai. Dakek lai, Don. Manga dak di India se ang sabuik an.